Мары Хъушъныем тыкъэкӏуагъ. Мыр адыгэ джамиеу дэтыгъэр ары. Икӏыхьапӏэм ӏут, икӏоцӏы тихьани, лӏыхъугъарэ къэдгъэлъэгъот. Мыщ цӏыф би къеблагъэ зэрагъэлъэгъоу быслъымэнэу мыщ зис къэралыгъом исхэри къакӏохи ахэри зэрэджамиягъэр къашӏэ къагъэнафэ. Кӏо цӏыкӏу-цӏыкӏу ащ ыужы тихьи мыр ӏофэу зыдэбылъхьажьыни, къэпшӏыхьажьыни, уукъэбзыжьыни, улэжьыни, къэбгъэнэфэжьыни, къэбгъэфедэжьын фай зэрэджамиягъэр, мэчытэу зэрэщытыгъэр. Къакӏо шъукъихьи икӏоцӏы. Мары тэлъэгъу мыщ джамиеу зитэр мэкӏэ дэдэп, фэдэдэу щыт. Бгъумкӏэ тыкъакӏомэ, мары морэ тӏысхэри, ӏэпкъыр цӏыкӏу иӏэхэу, модэ тӏысхьанхи, амдэз щаштэни, амдэзыр зыщаухырэм моугэ яцуакъэхэр дагъэтӏысхьажьынхи, етӏуанэ къихьапӏэх джамием икӏоцӏы. Моугэ къыблэм пакӏэ тэплъи. Мары мыхьабэ къэтэлъэгъу. Гуузэу щыт. Мыщ тэтхагъи, рашӏагъи блэкӏырэ купым мыхэм ощтэу щытын фае. Къэбукъэбзыжьын фай, дахэу къэпшӏыжьын фай е нэмыкӏырэ ӏоф горэм улъыплъэн фаеу щыт. Мыщ языныкъо къаӏуагъэу щыт мыхэмэ зыхэсхэмэ, мыр чэтыщхымэ заштэм суретхэр къыхэкӏэу щытыгъ, чӏыпӏэ яшти, тӏэкӏу зытешӏахьэрэм адрэ чӏыпӏэмкӏэ зэзэбэнхэу хъумэ, суриелмэ къаштэжьэу мыдэрэ. Ахэмэ ящыщэу тхыгъэ горэ щыӏ, къызаштэжьым суриел горэ дзэм хэтэу ицӏэ хитхыкӏыгъагъ, хьарыфыбзэкӏэ зыгорэхэр хитхыкӏыгъагъэх, ящымыгъупшэжьынэу къишӏэжьынэу. Тӏэкӏу ау сыкъыхъугъ мыщ зыгорэхэр пашӏыхьагъэх, тэтхагъэ купым къэгъотыгъуай. Амэ гъэшӏэгъонэу шъозгъэлъэгъутэ могэ шъукъелагъэмэ, михрабым ибгъукӏэ такӏомэ. Мэутыкъум, мырары Мэутыкъум арабиекӏэ пшӏагъа тетхагъэм фэдэу, мыр зы, мыри зы, мыри блы, мары зэхэм зы, зы, мыр блы, ар хьарыфыбзэкӏэ ятхы, 117 къэкӏон, ар хитхыгъэм фэдэу къэлъагъо, мы чэтым тэдэкӏэ зэмысэм, етӏанэ узеплъырэм мыщ мыхэр зэкӏэ гъуанэхэр иӏэхэр, пшӏагъа, заом къикӏэу. Ящэхэр зыдафэхэм гъуанэ къишӏыгъ, тэдэкӏи узеплъырэм къалэу иӏэхэмэ, мы дэпкъэу щыӏэхэмэ къэолъэгъу гъуанэр бэдэдэ зэо къин зэрэщыкӏуагъэ пшӏэт. Иджы мыщ тикӏыни тыдэхьат икӏоцӏы Хъушъныежъым, ащ тхыдэжъ цӏыкӏу къэсӏотэт.